Спорт уявӗсене ӗҫ коллективӗсене явӑҫтармалла. Унта шкул ачисемпе студентсене илсе тухнипе ҫеҫ ҫырлахмалла мар. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев наци кросӗнче пулнӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑ. Спорт уявне пирӗн ӗҫтешсем те хак пачӗҫ. Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек йышлӑ спорт уявӗ 11-мӗш хут иртрӗ. Шупашкарти кӳлемӗш хӗррине ҫын самаях пуҫтарӑннӑ. Малтанах 4 километра ҫамрӑксем чупса тухрӗҫ. Ку чи пысӑк ушкӑн пулчӗ. Вӗсем хыҫҫӑн 2015 метра республика тата хула пуҫлӑхӗсемпе пултаруллӑ чӑваш спортсменӗсем, пара-спортсменсем чупрӗҫ. Ҫак дистанцие ҫитес ҫул Шупашкарта иртекен командӑсен хушшинче Европа чемпионатне халалланӑ. Пӗлтӗр хутшӑннӑччӗ 53 пин те 792 ҫын. Кӑҫал ҫанталӑк лайӑх пулнӑ майӑн шанса тӑратӑп, 60 пинтен, наверное, иртсе каятпӑр. Вӑл савӑнӑҫлӑ кун, чӑн-чӑн уяв, шанса тӑратӑп, пирӗн ҫынсем, Чӑваш Республикинче пурӑнакансем тата нумайтарах хутшӑнса хӑйсене хӑйсем сывлӑхне перекетлесе шанса тӑратӑп. Чылайӑшӗ чупӑва ҫултан ҫул килет. Петровсен ҫемйи вӗсен хушшинче. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки вӗсемшӗн яланах пӗрремӗш вырӑнта. Кашни ир вӗсем зарядка та тӑваҫҫӗ. Паянхи праздникре Всероссийский день бега кросс-нацинче пӗр улттӑмӗш хут хутшӑнатпӑр. Хамӑр ҫемьепе паян кӗҫӗнни килеймерӗ. Ну, эпир иксӗмӗр паян чупса тухрӑмӑр. Вот. Малашне те яланах хамӑр примерпа ачасене сан пек воспитать тӑвасшӑн. И ыттисене те сан пек совет парап. Хӑйсен примерӗпе ҫамрӑк нацине пример паччӑр. Яланах спортпа туслӑ пулмалла пултӑр. Чупура малти вырӑнсене тухнисене ятарлӑ парнепе хавхалантарчӗҫ, Европа чемпионатне хутшӑнма май паракан сертификат. Анчах та малти вырӑнсене тухманнисем те пӑшӑрханмаҫҫӗ. Вӗсем кунта уява хутшӑнса савӑнма килнӗ. Ҫак тӗллеве туллин пурнӑҫланӑ та. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.